Jangkit, bejalin dulu. Ini agak bejalin dulu. Maju, maju. Iya, patuh, patuh. Iya, patuh, patuh, patuh. Patuh, patuh. Maju, maju. Awas. Assalamualaikum. Sapa bangga? Oh iya. Oh iya, kamu dah. Oh iya. Kemana dia? Majuan. Pantok dulu. Nak aja. Mana? Mana kaji? Iya, ganti. Bejamparan dulu. Ada dulu saweran dulu. Bejamparan, bejamparan. Oh, nyak, nyak, awas. Oh, gimana tadi? Gimana? Kalau kiri jojok kanan, jojok kanan kalau kiri, pantau atas jalan bawah, ndak bawah lalu makan bejudan ambon. Awas! Bajambaran dulu, baru. Sampai beral saweran hari. Lamun saling kampung, kita jadi sawer. Sampai jambaran. Sampai luka itu hari. Luka. Hebat. Tepuk kiri, tepuk kanan. Oh iya, atas. Oh iya, bawah. Enggak bawah lagi. Makan pucuk aku. Maju. Maju. Garong kan dulu, garong. Ya, masuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sampai kaji. Wih, ya, ya, ya. Sama lagi. Dan kebenaran pecut hari ini. Ndak ayam lalu tadi. Padet dah, udah padet. Padet mereka dalam dalam. Padet. Oh iya. Bejambaran sudah. Dapat bejambaran. Ya, bagus. Lewat tadi, lewat. Lewat kiri, lewat kanan. Antam atas, antam bawah. Ndak bawah lalu maka bujur dan ampun. Wah, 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 wah. Lah, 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 lah. Mundur, mundur. Balik, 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 balik. Karmen, saweran tu Karmen. Coba tetap pala oneq dulu. Mantap. Nenek aja. Oh iya.